Well, horcht mol häa. Ekj well hia vondoag waut Eefachet moaken. Dit es nich een Video, een langet Video ooda irjent waut. Ekj haud jistren extra Nudlen jekoft. Eent jenant daut Kjielkje, dit sent jekofte Nudlen. Daut sent nich selfstjemoakte Kjielkje. Ekj doo jeweenlich emma mea moaken aus ekj bruck. Dan kaun ekj waut äwahoolen un dan näakjsten Dach broden wie dee. Un ekj well junt bloos wiesen, waut eena aules moaken kaun, daut dee jebrodne Kjielkje noch scheena schmakjen. Un dan met Schaublen, jekoakte Schaublen, ooda irjent wua bie met een feinen Gurkensalad. Ekj well junt wiesen, waut et woat loten. Dit sent waut von de Dinja, waut ekj doa mank doo. Hia hab wie een bät Paprika. Roode Paprika, daut es een roodet Päpaschootenpulwa, daut es nich stoakj. Hia hab wie growen Päpa, hia hab wie Solt. Un hia hab wie Schisnikjpulwa, garlic powder. Un hia hab wie sea, sea heetet Päpaschootenpulwa, waut ekj uk een bät moak von soon Staut mank. Dit es von Serrano Päpaschooten, Pequin un Pico de Pájaro, dit es sea, sea heetet. Soo, doa woa wie een bät von daut mank. Un ekj bruck vondoag olive oil, wiels wie haben hia nich Botta. Soo, dan daut es waut wie vondoag brucken. Hia, nu kjikj mol, waut wie hia fa eene groote Säd haben. Dit woat een Stoot dieren, daut Broden, daut es een Doont. Wie haben nu Meddach äwa Tiet. Oh, daut fangt aul een bät aun brun to woaren. Oba emma han. Ekj well junt wiesen, waut et aul fangt schmock brun to woaren. Oba jo, dit es eene groote Säd. Daut kaun, wan et reesch jebroden es, daut kaun eena em Iesschaup haben, ooda brukt veleicht nich mol, oba ekj näm daut eemol hia wes met, om irjent wua een bät äten, een bät Chips ooda een bät Papitas. Nu kjikj mol, nu fangt et aun een bät brun to woaren. Wuhu, sea scheen. Na jo, dan woa wie hia mol aunfangen, aul mank to streien. Dit es Paprika. Daut jeft uk een bät fein Jeschmack un daut jeft uk een bät straume Kjlia, een bät root. Un dan doo wie hia een bät Päpa. Soo väl es hia dan bliewen. Soo. Un dan een kjlien bät Schisnikjpulwa, well nich too schrakjlich väl, doa krakjt soo staut. Un dan doo wie dit Fia. Dit schrakjlich heete Päpa. Hia woat nich too schrakjlich väl, bloos soo daut et een bät fein to schmakjen es. Jo, nu woa wie daut sea schmock brun broden. Un Solt doo wie hia noch mank, soo väl es hia dan bliewen. Woa een bät schmakjen, wan kjeena kjikjen deit, dan näm wie hia een kjlienet bät rut. Schmakj daut un dan noch mea fält hia mea. Oh yes, nu mott bloos eenmol aunrieren un dan een bät dit han trigj, bloos wäajen, wan dee nich eenmol aunrieren deit, dan backen dee aula toop, dan jeft daut bloos eene groote ladje Wrenakje. Soo. Soo aus ekj säd, dit sent jekofte Nudlen. Daut wudd noch scheena schmakjen, wan daut selfstjemoakte Kjielkje wieren, oba wie hauden jistren nich Tiet, uk nich jemoakt. Soo, dit sent soone Nudlen, waut see doa von Paraguay, de Hildebrandt Nudlen. Daut es waut wie hia vondoag haben. Soo, dee fangen aun schmock brun to woaren, un wan dee soo schmock reesch sent, woa ekj junt wiesen, woo daut sitt. Nu kjikj mol, fa soone Menschen, waut de Kjielkje jlikjen. Ooh, jo. Soo, näakjstet Mol, wan jie Kjielkje koaken, dan doot wellich tweemol soo väl, daut jie näakjsten Dach noch kjennen jebrodne Kjielkje haben. Un dan doo wie dee hia een bät fein sacht backen, bat dee fein reesch sent. Huh, oba ekj jleew, dit woat oba sea scheen schmakjen. Un weet jie, fa soone Menschen, waut kjennen soone jebrodne, dreeje Nudlen kjrieen em Stua, daut es bie Costco hia en Canada ooda en de States, ooda bie Canadian Wholesale Superstore. Kjikj mol. Daut sent reesch jebrodne Sipplen, doa doo noch een bät Staut mank. Ui, ui, ui. Weet jie, wan doa soont es, waut jie jlikjen, dan doa mank. Doa mucht veleicht ieescht waut aundret sennen, waut jie jlikjen. Un soo aus jie seenen kjennen, ieescht docht wie soo, oba waut hab wie hia fa eene groote Säd? Oba weet jie, daut Brot soo sea toop. Nu kjikj mol. Dit rieekjt hia groot toop, om to Hus ver schlopen gonen, dan schwind een bät aufhoodren un een bät Snack haben. Daut fangt aun soo fein reesch to woaren. Daut diat een Stoot, oba ekj well sajen, daut es daut wieet. Soo. Jo, sea scheen. Nu kjikj mol, nu sent dee jebrodne Nudlen goa. Sea fein reesch. De mieeschte sent sea fein reesch. Nu woa wie dee mol schmakjen. Wie wellen nich too sea äten. Wie haben vondoag Owent noch een bät Fesch broden. Oba emma han, doot uk noch mol Nudlen broden ooda Kjielkje broden un brot uk met irjent waut doamank, woa jie seenen. Daut woat eene groote Welt sennen, oba daut woat mol waut aundasch sennen. Na jo, dan well wie de Kjielkjes mol schmakjen. Un soo aus ekj säd, well wie dankboa sennen, daut Gott ons wada jesäajent haft, daut wie vondoag zemorjes noch wada haben kunt oppwaken. Un es vondoag een sea scheena Dach. Emmahan. Nu well wie dise jebrodne Kjielkjes, dise jebrodne Nudlen schmakjen. Daut ieeschte, ekj hab mie vejäten, dit es miene Buddel. Ekj hab fa mie emma een Poat enne Buddel. Un wan Jast ha, dan dee han eene aundre. Soo, dise Buddel, dee woa wie dan vondoag een bät soo. Oh, daut wia een feina Schaups. Oba emmahan, dise Kjielkjes, dee kjenn jie met Ketchup, met Salsa, met Schaublen, irjentwua. Un tweschen aun, dee metnämen, hinjawäajes, wua een bät. Oba soo fein reesch, waut, jie kjennen met eene groote Moadach aunfangen. Un dan woa jie daut ieescht han fein reesch jebroden, daut jeft mau haulf soo väl, soo. Ekj fia eensjemol soone Sort aun Pickup met. Wiels dan hinjawäajes miene waut es, met Hunga. Dan näm ekj eene Lust soone Sort. Soo, ekj hab eenen grooten Gropen voll Kjielkjes ooda Nudlen. Brot dee. Doot doa mank, waut jie jleewen scheen schmakjt. Woa jie seenen. Doa woa jie nich leet woaren. Huhu. Hia von Strucklaunt, Manitoba.